Tapos ng simba. Happy Sabbath. Tol. Brother Audi. Happy Sabbath, girl. Ay, mga kauturan natin dito sa Lapos. Lapos Church. Basta itong una. Bro! Dahil, Sabbath. Sabbath. Brother, happy Sabbath. Jen, happy Sabbath. Happy Sabbathan. Hari ka nga ito nga speaker. Mga mustahon ta. Happy Sabbath. Video. Niga, hindi ka makadto. Manyaga ta to. May pananyagaon to. Hindi ka na yung maglakat. Ay, sorry. Mama mo? Sinaguna na sila? Hindi sila manyaga? Manyaga ta daw? Kulay ka? Manyaga ta bla? Draw? Draw? Manyaga ta daw? Draw? Manyaga ta? Kulay ka? Ang linggo tapyo ka, to plano kayo nyo sa ay nag-ice na to sa mo. Oo. Ilo kayo nyo lang ang ginala namon. Okay. Oo. Ang yatam is magbalik. Thank you, happy birthday. Ha? God bless you. Ma'am, sabat. Yes, sabi Sabbath. Mistra mo na eh. Ay, hello! Sabat! Nakikay ka stroll, ano sabat? Ninay, sabat. Di sabat. Oh, sabat. Ber. Ikaw yan, bilid ka lang. Ante, sige lang. Okay. Hindi mo na eh. Aman niya gata. Sabat. Ay, ari gini si Doc. Happy Sabat, Doc. Sabat, Doc. Kadok. Wow, bikadok. Happy Sabat, Tol. Ninay, Sabat. Bel, Sabat. Sabat. Hello, happy Sabat. Ito namin ayaw mo. Ninay. Bro, happy Sabat. Happy Sabat. Ninoy, happy Sabat. Happy Sabat, sis. Brother, Sabat. Bro, Sabat. Balor Amel. Sabat mo, nagata to. Oh, kaptan mo na tiyan mo, nagutom ka na na. Nagata to sa piyak. Oo.